yam no. Yog vim li cas es lub ntuj thiaj li faib peb ib leeg mus nyob ib qho? Tseem xav xav nyob ua ib pawg, tiam sis ib leeg mus nyob ib teb chaws. Hawm txog noob Hmoob cov uas hmov thiab nco tshua, tsis hais cov muaj pluag nkees nquas rog yuam ntses ruam lov ceg dig muag me poj nrauj yawg ntsuag, los yog cov nyob pem toj nram hav xyaw qhov dej qhov cav, los yog cov nyob nram tiaj cov txawj ntse tsheej haj no rau xyov txhia. Hais txog noob Hmoob lub neej dai qhuav, nyuag yau xav los tawm suab piav txog lub ntsiab lus tias noob Hmoob lub neej dai qhuav rau sawv daws mloog los yog los ho khaws mus coj lo phem los ho muab laim tseg rau qab choj. Txhua yam yuav piav tham puav leej yog hais qhov tseeb, tsis yog cuav muaj siab cia zaum xav txhawb Hmoob sam xeeb meej mom tsis yog dhuav. Xav tias yuav tsis muab tham los ntshe neeg Hmoob yuav puas tsuaj, ho tham tawm los ntshe qee tus yuav xav tias cas vwm ua luaj. Txawm leej twg yuav ntaus nqi li cas los xij, yog nyiaj ntxeem laug mus ntxiv ntshe neeg Hmoob yuav pais quav. Vim nyias xiam ua raws nyias txoj kev npau suav, koj hais kuv tsis mloog, kuv hais koj tsis yuav. Ntev tsis tau li lawm, vim pheej tau hnov thiab pom ua ntwv zwm los tsis tu ncua hais txog qhov Hmoob ib leeg tsis txhawb ib tug. Koj saib kuv tsis muaj nqis, kuv saib koj tsis muaj kuab, tsuas pom sawv daws niaj hnub sib tog sib tsho sib cua. Tsis hais txheej niam no los yog thaum ub tsuas hnov sawv daws sib cais sib ntxub. Nyias xiam quas nyias do pliaj thiab zoo nraug, sawv daws tsis tias tig xwb ntiag los thooj siab koom ntsws dhia ke rau Hmoob taug. Txog kawg, Hmoob thiaj tau rais ua puav dai taw, tsis muaj tus hlub tsis muaj tus ntshaw. Zaum no ua neej siab dawb los raug luag cem zoo av looj mem los neeg huab tag pem roob tiaj nrag, Hmoob tsis muaj feem yog yus tsis kheem ces kuj liam zoo. Dhia ke nto moo ces raug luag zawm luag cem ntiaj tawm hauv luag daim av, yog tseem twv khav ces raug laij li tsiaj, txawm yus muaj nyiaj los yuav raug huab. Khiav ua twj cuab mus thoob qab ntuj qiv luag toj yug nyuj luag tais tsov ntxhais, ua neej sib dai muaj mlob nroj ntshis. Li hais los no tseem tsis chim thiab no los kwv tij Hmoob. Noob Hmoob lub neej dai qhuav. Sob lus no nyuag yau txhais tias txoj kev lim hiam dai qhuav ntawm Hmoob ib leeg ua rau ib tug los yog txoj kev cais xeem cais hais, txoj kev rov taw tuam ntuj rau yus tsob noob los yog txoj kev mus hwm txhawb ntseeg lwm tus. Yog yuav piav txog noob Hmoob lub neej dai qhuav mas kuj muaj ntau yam, tab sis yuav muab zuaj tham kom luv npaum li luv tau xwb sawv daws thiaj yuav khaws tau rau hauv taub hau. Li hauv qab no yog qee cov cwj pwm yam ntxwv uas kwv tij Hmoob tau tsim muaj ua ntwv zwm, ho cuab ntsej mloog seb puas yog tham cuav thiab ho raug rau leej twg. Ua ntej tshaj plaws no, nyuag yau yuav tham txog tshoob kos. Txij li xeev xwm los tsuas hais pom kwv tij Hmoob ib leeg cuab ib tug thiab ua plaub ua ntug los ntawm fab kev quas tub ntxhais. Txog koj, koj nplua kuv ib teg nyiaj rau hauv hnab, txog kuv, kuv nplua koj ib teg rov qab. Choj nyiaj sawv daws sib nplua los ntawm kev muab tub ntxhais ua luam mas tsuas pom yam zoj rau tod yam zoj rau tod, yeej tsis lam muaj leej twg tau khaws coj los puag so. Cov me yawm txiv thiab niam tais uas nkhaus nkhaus na, ua cas yog thaum nej tus ntxhais mus caum luag lwm haiv neeg lawm, ho tsis muaj peev xwm siv Hmoob txoj cai lij choj nplua kom tau luag quav ci noj mas? Sawv daws tsuas npav khav txiv ntawm ntug cub, nyias sia plias nyas nrhw rau ua rau nyias tsob Hmoob dub. Nyuag yau tau pom coob leej ntau tus vauv uas tau khaws khau thiab coj yawm txiv tus ntxhais khiav lawm yam ntsiag txiaj, txog kawg yawm txiv plhws tes tsis tau vauv ib kis nyiaj. Ntxiv ntawd tsis ntshai tsam lwm hnub huam yeeb los vauv tsis xav kam muab yeeb rau theeb thiab los ua cas? Xav tej no thiab lauj, cov me niam tais thiab yawm txiv uas nkhaus nkhaus. Hmoob, sawv daws dai qhuav txaus lawm los tsis tau, tseem pheej yuav coj tus cwj pwm lim hiam no mus tsawg tiam. Choj nyiaj ya rau tod rau tod, tsis txhob ntshaw kov thiab coj los puag neeg dig muag thiaj ntshaw nws xwb, siv lub hlwb los ua qhov ncaj mas kwv tij Hmoob neej tsa. Lub zoo npe thiaj yuav nrov ncha mus ze tiaj nrag pem roob, neeg zoo koob yog qhov tseem ceeb, kaum lam yeeb muas yuav tsis tau as mog. Txuas ntxiv no, ho yuav tham txog kev muaj koj pab kuv pawg. Tsuas xyuas raws li Hmoob keeb kwm thiab tej laus ib txwm coj noj coj ua los mus, cas tsuas pom haiv neeg Hmoob sib tawg ua pab ua pawg. Sawv daws tsuas hais nroos nyias muaj nyias xeem nyias lees. Yog koj pom kuv txawj ntse, muaj koob meej nto npe, muaj txiag npluag nuj thiab yuav tau zoo poj zoo sev ntag ces koj tsuas tias npav txo kom kuv tuag tu tsev. Pab uas thawj xeeb yug tau los rau tsev neeg coob yeej ib txwm saib pab uas yug tau los rau tsev neeg tsawg tsis muaj nqis. Pab kwv tij tsawg txawm yuav muaj tus thoob tsib to nrog thiab muaj peev xwm ntse ncaj npaum li cas los tsev neeg coob yeej tsis kam txo lawv lub hwj chim thiab tsis lees txais tsev neeg tsawg los ua tus coj ib sim neej. Txhua zaus thaum muaj xais muaj lus los ntawm tsev neeg coob thiab tsawg, tsev neeg coob yeej ib txwm siv lub hwj chim thiab lub zog los quab yuam caij tsuj cev tsev neeg tsawg, yam tsis xav txog tias sawv daws yog kwv tij kwv npawg. Noob Hmoob feem coob tau coj tus cwj pwm dai qhuav npaum no, txog kawg sawv daws thiaj rais ua neej plam npoj tsis nrog luag muaj zwm muaj kev cai lij choj. Hmoob thiaj tsis nrog luag muaj daim av nyob, yam tsob kua txob tsis tau dej yug. Muab hais los, puas yog tim muaj koj pab kuv pawg thiab Hmoob ib leeg tsis hlub ib tug mas yuav? Xav thiab lauj cov kwv tij neej tsa. Txuas ntxiv no, yog yau ho yuav tham txog cov tib neeg uas muaj pluaj siab rov taw tuam ntuj rau yus hais. Tej neeg vuab tsuab lim hiam uas txov tua tau nws haiv thiab txiv niam cas yuav coob ua luaj. Muab hais los tsev neeg Hmoob los kuj muaj. Tej ntsej muag noj nyoog haus txias thiab dig muag rau fab nyiaj txiag thiab rov taw tuam ntuj rau yus tsob noob thiab tus coj. Yog koj txiv ntxov paub no ntshe yuav tuaj yeem muab hlob rau dev noj ces nim no tsis muaj koj. Tej niag neeg vwm, yog muaj peev xwm txawj ntse thiab xav zoo nraug cas ho tsis tig los nrhiav txoj kev ncaj ncees rau haiv neeg Hmoob taug. Koj tuaj yeem mus ua qhev nkag kawm thiab txhawb nqa lwm tus uas yog thaum tau noj ces luag saib koj zoo nkaus li diav ntsev, tab sis yog thaum koj lub tswv yim puas tsuaj ces luag saib koj zoo nkaus li niag dev los tseem qhuas tias ntawd yog tsev thiab. Li hais los ntawd, puas tsim nyog mas kwv tij? Raws li tau hnov thiab pom hais txog tej tib neeg uas muaj pluaj siab ntaim ntuj, txog kawg yeej tsis tau ntuj ntoo thiab daim av nrog luag tsuj. Luag tsuas lam ntxias siv koj dhau, txog kawg koj tsis muaj qab hau. Tsis tas li xwb, txhua yam kev phem qias uas koj tau tsim ciam, Tswv Ntuj yeej yuav tsim zam txim rau koj mus txhua txhua tiam. Thaum yuav tuag, koj yuav ua nruj nriav txoj sia tsis tu yam txom nyem tshaj plaws, vim thaum ua neej nyob koj tau tsim muaj lub mob lub aw rau haiv neeg Hmoob sawv daws. Tej no txawm koj tsis ntshai los ua li xov tooj cua Hmoob Moj Thev tau hais tseg tias zim txwv no noob Hmoob txawj ntse lawm. Yog leej twg tsis tseg txoj kev rov taw tuam ntuj, txog kawg nws lub phem keeb kwm yuav raug khaws zwm sua mus rau nws cov xeeb leej xeeb ntxwv tsis muaj hnub pluj. Raws li txoj kev ntseeg, Vaj Ntxwv Yawm Saub yeej yuav rau txim tsim txom thiab yuav muab koj ua tsiaj tua thiab ua neeg dig muag xuas. Thaum no, koj ua neej muaj thiab pluag los yuav tsis muaj tus qhuam tus hlub. Li hais los ntawd, koj puas tseem yog ib tug zoo ntsuag kub mas yuav? Xav thiab lauj kwv tij. Dhau ntawm no mus nyuag yaus ho yuav tham txog cov tub lag luam thiab cov yuam. Ua ntej tshaj plaws no nyuag yaus yuav tham txog cov yuam. Cov muam thiab txiv ntxawm npawg, cas sawv daws pheej coj tau tus cwj pwm yam ntxwv tsis raws siab ntshaw? Vim li cas nej thiaj tsis tig los sib txhawb kom peb Hmoob nrog luag muaj txiag nplua nuj ib yam li mab sua neeg dawb? Raws li tau pom tsis hais tej neeg do dig los yog cov ua nom, yog sawv daws tau paub tias nyob rau txoj kev los yog thaj chaw no xeev txawm muaj ib lub khw Hmoob ntag ces sawv daws yeej tsis kam mus ze thiab mus txhawb nqa lub khw ntawd hlo li. Sawv daws tuaj yeem nqa sawv daws tej nyiaj mus txhawb nqa mab sua ob cag, ua qhov tseeb tiag lawv los kuj muag muaj txiaj xwm ib yam nkaus li yus tus ntag. Nej yuav coj tus qauv yeeb yam no mus txog thaum twg thiab nej puas muaj siab muaj ntsws? Nej puas lam rua muag saib luag lwm haiv neeg thiab piv txwv li Suav, Nyab Laj thiab lwm hom, uas peb yeej ib txwm pom lawv sib ntoj sib thuv, lawv ib leeg txhawb ib tug, txog kawg lawv thiaj muaj txhab nyiaj txhab kub. Lawv sib hawm thiab sib txhawb npaum li tus mlom, lawv thiaj peem tsheej muaj txiag nplua nuj thiab tsheej huab tais ciaj nom. Tsis yog nyuag yaus yuav qhia nej kom sawv daws rais mus ua ib haiv neeg los yog ib pab neeg cais haiv, tab sis tsim nyog lawm uas yus yuav tau pab thiab txhawb tus ntawm yus xwb ntiag ua ntej, dhau ntawd mas yog lwm tej. Txuas ntawm no mus ho yuav tham txog cov los pav los yog cov tub lag tub luam. Cov ho tau rais mus ua los pav lawm los yeej meem xyaum hais lo me lus mos lus muag rau yus haiv neeg Hmoob, tsis txhob tias ib nyuag muaj txiag nplua nuj ntag ces txawm yuav siv lo lus me loj loj tswv tswv rau yus tsob noob. Sawv daws puav leej yog nyiaj txiag li roj ntsha, yuav tau pov hwm lawv, kom txhob plam mus lawm nram kwj ha. Nco ntsoov mog kwv tij neej tsa, kom ob tog yuav tsum nco qab ntsoov tias ib, leej twg thiaj yuav yog tus los pab cawm yus thaum ntsib plaub dub? Nyuag yaus xav tias yuav rov qab yog Hmoob leej me ntxhais thiab me tub. Qhov ob, xav txog thaum Hmoob leej txiv tau raug iab liam cuab khi, leej twg thiaj yuav yog tus mob siab quaj kua muag si thiab nrhiav tswv yim nyiaj txiag los pab cawm kom dim? Qhov peb, noj hno twb yuav tseev kom tau rab diav, pw nthi twb yuav tseev kom tau rab ntsia, nco ntsoov ib leeg txhob tso ib tug cia. Thiab plaub, yog peb thooj siab koom ntsws ces yog zog, yog sawv daws sib txhawb sib fim ces yeej mus txog. Yam kawg no, yog yus xav tham txog cov neeg lim hiam deev luag poj los yog luag txiv. Npoj yaig Hmoob cov uas yeem loj thiab lim hiam, cas tsuas hais tham seev yees npav mus deev luag txiv los yog luag poj niam. Nej xav tias tau tuaj khom nyob rau lub ntuj muaj txoj kev ywj pheej lawm ces yuav xav tham deev leej twg los tau no los? Sawv daws sim soj qab mloog soj paj huam txuas ntxiv nram hav no seb ho yuav raug rau leej twg. Cov txiv neej uas siab lim hiam, yus poj niam cas ho tsis deev, tsuas hais seev mus aim luag poj, npav mus noj luag tus sab nraud, kho yav hauv ua ris tsho ceev, yawg ua neeg tsis paub txaj muag, npav mus puag kwv tij li poj, npav mus noj phooj ywg li sev, ua txiv dev thiab ua txiv npua, loj xov ua tej me niam ntxawm, sib deev khawm tsis ntshai tub qaug, khav zoo nraug vim cai ywj pheej, siab twm zeej thiab siab txias ntshav, yus lub lav cas ho tsis pw, rho qau ntsws yus tus me poj, pub nws noj kom plab tsau npo, yus poj nco cas ho tsis txiag, yog koj niag mus deev luag tej, koj puas ntsij thiab puas txawj khib, yog koj ntsij li ua rau lawv puas mob plawv thiab puas chob siab na niag neeg twm zeej. Zaj txuas ntxiv nram hav no ne, ho yuav hais rau leej twg thiab? Sawv daws sim soj qab mloog seb nws ho yuav muaj kuaj npaum li twg. Cov poj niam ua dev liam txwv twb muaj tswv lawv tseem pheej khaus, ua tsis txaus npav nrwb tus tshiab tig tas tig thiab los tsis pov khawv, tsuas nroo tawv thiab xav noj ntau, tsawg rab qau lawv tsis kum yees, txawm yog neeg los yeej xav deev, ntshaw ceev ceev thiab ntshaw rab loj, xav peev roj thiab ua tag hnub, txawm tus hlub yuav tshiab rau hnav, ua zoo qav coj los teev tiam, hu koj niam tus kuv hlub tshua, yaim li npua thiab yaim li dev, tu vaj tsev thiab ntxuav ko taw, kho koj chaw thiab ntxuav koj muag, tsaus ntuj puag tsis nruj ib chim los tseem khaus pim rov taw tuam ntuj, rab ceg tsuj tus txiv taub hau, xav noj ntau thiab npav noj loj, yaim luag roj mas qhuas qab kawg, tej kwv npawg los loj xov xyuas, cas yuav vuab tsuaj luaj me muam. Leej kwv thiab tus muam, neb yuav tau nco qab ntsoov tias lub koob meej yog qhov tseem ntsia, tseg txhob thim tus qau thiab lub paum los ua chaw khuam siab. Yuav tau ceev faj tsam deev luag tiav ces tau nyiav luag tus qub mob txawm zoo nyob los ntshe yuav tuag kev txaj muag yuav raws cuag yuav raug neeg luag thiab raug neeg hais, tej tub ntxhais los yuav raug thuam. Muab sau ua paj huam los yeej tau hnov, muaj qee cov ntsij dua los lawm thov txhob tsawm thiab txhob ntxub kuv mog. Kwv tij Hmoob uas hmov tshua, nej xav tias peb vam meej thiab txawj ntse lawm ces tus yuav ua li cas los tau, nyuag yaus xav tias quav dev niag qauv. Hmoob lub neej piv yam plam toj yog tsis sib zog tiag xyov puas yuav nce nto. Qee tug tub txawg ntxhais ntse thiab tub ruaj ntxhais u yuav xav tias nws yooj yim npaum kij qe no, tab sis yuav nyuaj npaum dov pob zeb nce toj. Hmoob lub npe tseem tsis tau tsim nyog luag hwm thiab tiam. Peb tseem nyob dua dua uas yog tsis xyuam xim tiag, neej Hmoob tseem yuav puas tsuaj suaj kaum piam, kom sawv daws nco qab ntsoov li ntawd. Tej neeg lim hiam dais qhuas twm xeeb thiab tshob cuab cai xeem cai hais, yog nej tsis tseg fab kev ua phem ua qias, ntshe neeg los yuav tsis qhuas dab los yuav tsis ntsia. Ua neej nyob los tib neeg yuav saib nej zoo nkaus li tawb quav, tuag txog nruab dab los ntshe ntxwg nyoog yuav tsis yuav. Thaum no nej yuav tau ua dab tu caj tu ces, thiab tsis nrog luag muaj suab muaj npe. Hmoob, thov sawv daws thim xav tig los ua yam zoo kom peb kwv tij neej tsa nto moo. Txhob mus hais koj pab kuv pawg, txav zog los peb sib qawg thiab sib thooj siab koom ntsws, sib hlub plhws los yav tom ntej kom Hmoob lub npe txawj huam txawj loj. Yog tsis li ntshe pem Hmoob yuav pawv ploj. Sawv daws yuav tau sib hlub npaum li thaum uas muaj ib tug puv 120 xyoo mas. Muab hais los haiv neeg Hmoob twb yog ib co neeg uas txawj quaj txawj nyiav thiab txawj sib hlub sib pab tshaj plaws nyob rau thaum uas muaj ib tug nce hauv toj. Thaum tuag twb txawj quaj vwm leg vwm loj. Ua cas sawv daws ho tsis tig swb ntiag los koom txoos ua ib kev ib npoj? Xav thiab lauj kwv tij. Nyuag yaus tham ntau dhau heev lawm, tus nyiam los nyaj kuj tseem xav mloog nyuag yaus tej khwv huam, tab sis tus ntxub ntshe twb xav tso foob pob kom nyuag yaus taub hau pluas. Yog li noob Hmoob lub neej dai qhuav muab piav los tso tseg li no, sawv daws nyob zoo. Nyuag yaus yog Yeej Huam los yog Vwj Xeem Vaj nyob rau teb chaws Australia.